Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg cov ntxiv lub caij hmo txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv coj nej peb mus ncig teb chaws Thaib pem peb Hmoob lub roob uas zoo nkauj tshaj plaws, lawv ua tau ib qho chaw zoo nkauj li no pub rau peb sawv daws mus ncig ua si mus saib. Thaum tsaus ntuj nws zoo nkauj npaum li no na, nws zoo nkauj li no. Kaj ntug tuaj ces nws ci ntsa iab zoo nkauj npaum li no na. Cov chaw no zoo nkauj kawg nkaus li. Peb mus pw lawv cov tsev me me aiv no. Thaum tsaus ntuj nws zoo nkauj npaum li no, nws ua chaw li no rau sawv daws mus nyob mus saib toj roob hauv pes thaum tsaus ntuj. Lawv kuj muaj chaw rau peb sawv daws mus nyob mus yuav khoom los ua noj thiab peb mus yuav lawv tej zaub tej mov no coj los ua li no. Lawv muaj lauj kaub, lawv muaj qhov cub, muaj theej tib si pub rau yus coj los mam los rauv taws rau mam los khawj, mam los ua rau yus noj yom. Es yus nyiam li cas yus mam ua li ntawd. Kaj ntug sawv los nws zoo nkauj npaum no na, lawv ua cov chaw zoo nkauj li no rau sawv daws tau mus pom mus saib. Nyob puag saum toj roob siab xwb na, cov no tsis yog nyob nram kwj ha os, nce nce toj mus thiaj mus txog lawv cov roob no na yom. Nws yog ib qho chaw zoo kawg nkaus li, zoo li hais tias txiv huab tais Thaib muab cov roob no rau peb cov Hmoob lawm. Peb cov Hmoob kuj muaj lub tswv yim zoo muab coj los ua tau tej chaw zoo zoo nkauj li no rau sawv daws tau mus ncig ua si, mus lam hlwb ua si. Peb mus pw lawv cov tsev dawb dawb no, cov tsev dawb dawb no zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov puag ta peb ci ci nqaij noj ntag na. Yog li ntawd tej thaj tsam no zoo nkauj kawg nkaus li. Ntseeg tias tom ntej no yog cov Amelikas lawv mus rhuam txog lawv qhov chaw no, tej zaum peb cov Hmoob nyob Thaib teb no lawv yuav muaj kev vam meej mus deb dua no thiab lawv yuav muaj lag luam zoo dua ntawm no thiab. Zoo nkauj heev na, ntsia na, saib saib na, zoo nkauj li no. Peb ho dhau qhov ntawd los mus ces peb ho yuav los lawm tom qhov Hay Island tom no. Hay Island no nyob puag tim Phuket, Phuket mus tid mus zoo zoo nkauj kawg nkaus yom. Cov dej no yeej tshiab zoo nkauj xwb. Tus choj no lawv ua rau sawv daws tau taug thaum sawv daws nqis nkoj los taug tus choj no los. Tsis ua zoo thaum dej ntas tuaj ces tus choj no nws siab thiab qis siab qis na yom. Meskas lawv tias up and down na yom. Ces tej thaum yus tseem yuav poob thiab. Cov tawv dawb yeej nyiam mus ua si, mus caij nkoj ua si li no. Mus txog lub island no muaj ntsis zoo li yog yus mus txog puag tim Hav Los Npes lawm ntag na. Cov roob no zoo nkauj kawg, cov roob no roob pob zeb xwb, cas cov nroj cov ntoo no ho mus tuaj tau rau pem lawv tej pob zeb no ua ntau xim li no. Tus ntoo liab ntoo ntsuab ntoo daj los muaj tag nrho. Lub island no dej ntshiab tiag tiag thiab zoo nkauj tiag tiag, tsis paub hais tias nws tob npaum cas. Qhov ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li, ntsia xwb mas zoo nkauj kawg. Peb dhau qhov no ces peb ho los taug kev lawm. Ntsia qhov ntawm no, koj ntsia hauv no lawm saud ces koj tib zoo ntsia no ces nws zoo nkaus lub maj huas cais na yom, qhov ntawm no na. Qhov no peb los mus txog rau ntawm yuav mus pem niam huab tais Thaib lub vaj paj. Lawv kuj teeb chaw muag khoom muag ub muag no rau ntawm kev no, sawv daws tau mus yuav txom ncauj. Tej txiv no pem yuav cov txiv no noj kuj qab kawg nkaus li na. Nws huv si xwb os, vim rau qhov nws tsis tau nkag hauv twb yim li. Teb chaws Amelikas ces nws zoo li no yom, thaum peb xav mus pom teb chaws sab nraud. Teb chaws Thaib nws zoo li no, nws muaj qhov txawv deb npaum no. Es thaum peb mus pom tej qhov txawv no peb thiaj xav pom thiab thiaj xav mus enjoy peb tus kheej. No yog lawv lub roob xyij fab, lub roob xyij fab no zoo nkauj kawg nkaus thiab loj thiab siab siab kawg nkaus. Nws yog ib lub roob zoo nkauj kawg. Qhov ntawm no lawv kuj ua tej me nyuam yub paj yub ntoo no rau lawv coj mus cog. Cov yub, cov no tsis paub tias yog dab tsi tab sis nws kuj txi tau tej lub txiv zoo nkauj li no na. Cov yub ntoo no kuv ntseeg tias lawv coj mus cog rau tom niam huab tais Thaib lub vaj paj rau sawv daws tau mus saib. Mus pom tej nyom los tej nroj no xwb kuj kho siab kawg nkaus li. Cov ntxhw no lawv muab puab tau cia ua mab laj dau cia rau puag tim tej lub niam tsev. Peb kuj los txog rau ntawm lub qhov chaw cov neeg caj dab ntev. Cov neeg caj dab ntev no lawv muaj ntau yam khoom muag nyob rau ntawm no thiab. Lawv muaj me koob tooj tes tooj taw tib si na, caj qhwv ntsej txhua tsav txhua yam khoom siv rau ntawm yus tus kheej. Los pom cov pob cov ntoo no kuj ntxim kho siab tshaj plaws li thiab. Peb los txog rau nram tab laj tsaus ntuj nram Kham Khoom. Teb chaws no yog lawv cov tsev lawv ua rau sawv daws mus nyob noj mov. Lawv cov lab has koj mus zaum no lawv mam nqa zaub nqa mov los rau koj noj. Lawv cov khoom noj lawv ua tau zoo nkauj npaum li no na, yog nej leej twg pais txog no pais noj cov khoom no na. Qhov no peb pab xyoo no peb tau mus xyoo no na yom, yog li ntawd peb sij hawm tag ces rov qab los tsev los ces mam rov qab pais dua rau lwm zaus. Sib ntsib dua na, vam tias nej enjoy kuv txoj video no thiab. Zoo siab ntau, ua tsaug ntau, nyob zoo nej txhua tus.